Este es Smash Assembles, la gran final, amigos, del invitacional en el que estamos aquí presentes. Muy bien, se van a Small Battlefield, ok. No quieren Pokémon, pues es la misma chingadera, la neta. Ahí empieza Chris con los combos, el Downer a Upper, 20% lo tiene en la esquina. Ahí un Nair para salir, lo agarra Nair a Upper. 76% en menos de 20 segundos. Pero Ako tampoco se queda atrás, 38%. Arsene ya está en línea. Muy buen air dodge ahí por parte de Chris para evitar ese backer. Lo agarra, le hace el down throw, le hace un upper y un down air. 106. Uy, ahí el spy peligroso, 85%. Ahí hace los Leo combos y se lleva la primera stock de Chris. Ok, aquí la mantiene el backer. Muy buen carga ahí para cargar un poquito el Arsene. El dash attack, 13%, 110. Ahí le mete los Super. Baja, se espera y le mete un up smash Chris para contrarrestar. No lo termina de matar, pero ya tiene 129%. Ahí un down smash bastante apresurado. Lo castiga bastante bien Ako con una serie de ataques. 67, 73%. Lo mantiene la leche ahí. Les mantiene la presión. Decía alejarse un poquito, recuperar el neutro. Ok, Chris no se inmuta, lo agarra, lo lanza para arriba. Buscando castigar el edge ahí en contra de Ako, pero Ako logró mantenerse ahí safe. Ahora vemos que otra vez está aquí Arsene de vuelta, entonces eso podría significar un peligro para Chris. Y efectivamente con ese counter al Obby de Mario se lleva la segunda stock de Axem Chris. Y él sigue fresco todavía con 173%, pero pues manteniendo sus stocks, ¿no? Como tal. Es impresionante, ¿viste cómo hizo los balazos y luego hizo un wall jump para después tirar counter? Así es, así es. Y pues le funcionó porque pues la segunda stock se fue. Sí, se fue. Y ya 192, un porcentaje bastante alto para alguien considerando que usa Mario. Ya tiene que desaparecerla ya. Sin embargo, Ako le está permitiendo sí, eso, le está rascando bastante bien a esa vida. 63% de la última de Chris. Un backthrow lo más seguro. Ya se va. Sí, sí. Con 195%, nuevo récord en este torneo. Ako acaba de perder su primera stock. Ok, vemos la emoción por parte de los demás jugadores. 71, 15. El hype de la match es que están viendo ellos dos, están esta gran final. Sí, así es. Aquí nos piden perdón, pero yo no los perdono. 97%. Uy, con ese forward smash. Sí. Primera stock para Ako. Chris Ako anda cachondo, Anda bastante cachondo el niño prodigio. La caca del Akor. La caquita. Y no se está dejando, Él viene decidido a ganar este torneo. Él vino aquí a ganar y lo está demostrando, amigos. Así es. ¿Quién fue el que mandó a Akor a Losers? Ako. ¿Chris? ¿Quién mandó a Losers a Ako? ¿Chris? Creo que sí. ¿Sí? Ok, un cambio de personaje ahí por parte de Chris. Personajes, efectivamente, la confianza en Mario creo que se apagó un poquito, pero pues sabemos que Mega Man ha estado de soporte a favor de Axem Chris en los últimos combates, entonces veamos si el cambio fue una buena decisión. Y damos arranque a esta segunda match de la gran final aquí presente entre Axem Chris y Ako. Ok, Final Destination, aquí los dos, 48% a 28, ahí le hace un down throw al backer, 43%, los saca Ako, ahí intenta pegarle con los backers, pero no lo logra, los dos recuperan el stage, sin embargo Ako está ahí presionando considerablemente hasta sacarlo de la esquina, tiene muy buen ahí, muy buen edge guard, muy buen ledge trump. Y lo mantiene a raya. Definitivamente sí está metiéndole mucha presión a Axem Chris en estos momentos, nada más que en cualquier momento, como ahorita podemos ver, pues la stock de Ako acaba de perecer ante ese ataque de Mega Man, ¿no? El Shoryu, vamos a decirle. Pero pues aquí también está Ako para demostrar que él también sabe hacer de sus triquiñuelas y llevarse la stock de Axem Chris también. Así es, ahí un fallo de grado por parte de ambos, no hubo castigo ni uno, 12 a 24%, ahí unas balitas, si tú tienes tu limón yo tengo tus balitas, ¿no? Aquí
Este pedo es igual. Uy, con esa carga Arsene, pues de aquí está inmediatamente con nosotros. Problemas para Axem Chris se vienen, dado que Arsene está listo para pegar. Y vaya que pega como troca este compa también. Así es, el chama aquí está potente, apa. Pega como si fuera qué o qué. 65, 52%. Ahí, cuidado con el Spike, Ako, cuidado. Ese recovery de Ako es gimpeable. Es gimpeable. Es más difícil cuando no tiene al Arsene. Sin embargo, se las ingenia bastante bien para no sufrir ningún daño o ninguna pérdida de stock. De momento aquí tenemos el 100% al 69. Trae el número, Trae el número. El poder, amigos. Sí, el número sabroso. 108 a 69%. Aquí con los limones, Chris tratando de sacar algún daño. El Fer, el Backer que no conectan. Ahí los dos toliéndose simplemente el pedo y Ako manteniendo muy bien la distancia para lograr quitarle ese stock. Y sigue teniendo el número, Sigue teniendo el número. El número está haciendo magia. Ahí le tira las balitas. Ok, ya rompió el número. Le tira el tornadito. 79%, 149. Y sigue presionando en la ledge. Ako. Ahí Chris tratando de salir con un poquito de miedo, pero logra recuperar el mid stage. Ahí ese smash que conecta, 92%. Lo manda para atrás, Ako, lo saca fuera del stage. Un downer por parte de Chris que conecta el 100, el Fer 115. Ahora es el que tiene atrás afuera a Ako. Sin embargo, lo deja regresar y lo mata. Se lleva la segunda stock y de inmediato va a salir aquí Arsene en cualquier momento. Eso va a ser una alerta para Axem Chris y Ako efectivamente llega a efectuar un golpe. Entonces aquí tenemos situación de peligro para Axem Chris. Ok, 126% ahí. Y el Arsene que trata de hacer su jale de 20, 28, 30. Uy, pero ese up smash. Termina con la segunda vida de Ako, 30% a 0%. Ahí se están viendo ambos. Ahí la carga del Arsene por parte de Ako, muy buena ahí. Ahí le lanza las horquillas navajas. Doble Fer, 22%, lo saca del stage. Mantiene la impresión Chris. Veamos qué hace. No hace nada. Ahí el dash attack que lo lanza al otro lado del stage. Arsene regresa, sin embargo lo reciben con un Fer. Pero que él contrapiquea con otro Fer. Por el 69-42%. Ahí está candente, está cachando esto. Chris no tiene miedo y el Ako mucho menos. Uy, con cuidado. Oh, qué buen setup ahí por parte del airecito con el rasguño, pero casi se va. Y se espera, miedo. Bastante bien hecho ahí por parte de Chris. Axem Chris se lleva la victoria de este combate. Sí, sabíamos que Chris no le iba a tener fácil, pero tampoco que se iba a dejar. Efectivamente, entonces aquí vemos ya el 1-1, amigos. Ok, juego 3, señores. El 69 le da poder al Ako, dice Leonardo DiCaprio. Niño caliente, niño precoz. ¿Estás hablando de mí? Porque si es así, déjame decirte que no te equivocas. Parece ser que Axem Chris se va a quedar con Mega Man. Se sintió más tranquilo en el combate que tuvo. Claro que también tuvo sus momentos difíciles, pero pues al final del día la victoria se la dio Mega Man, ¿no? Entonces vemos que mantiene el Mega Man color mostaza. Color mostaza. Dentro color de bronce, ¿no? Yo diría rodilla de bronce. No me hagas usar esto. Ok, ahí Chris nuevamente empezando con un poquito con la ventaja. Ahí el Fer 58, 18%. Ako me sorprende lo bien que sabe usar el Nair de Joker. Lo utiliza bastante bien y mantiene una distancia excelente, la verdad. Muy astuto por parte de Ako, que implantó Axem Chris la bombita en la plataforma, pero él la balaceó para explotarla. Entonces ahí va a ser más safe su regreso. Así es, de momento ninguno de los dos ha perdido las stocks, simplemente ahí están golpeándose unos a los otros, 73 a 97%, ya se están acercando a porcentaje de muerte. Ahí un castigo leve para Chris y lo vuelven a castigar con un reverse grab. Ahí él llegando con el engranecito. Uy, estuvo cerca de eso. El read del brinco, pero no se pudo efectuar correctamente. Entonces ahí tuvo otra oportunidad para vivir Axem Chris. Sin embargo, Ako llega con ese pequeño setup del Fer con down smash. Sí, ahí le hace un falling Fer y Chris no hace tech y le meten un down smash en todo el casco.
haciendo que pierda su primera vida, pero lo impea con ese engranecito, hace que pierda el salto y pues el OP no es suficiente. El Metal Blade haciendo de las suyas, ahí le dio potencia para Arsene. No era suficiente porque pues no es mucho daño considerable, pero pues ya la llegada de Arsene será próxima y rápida. 35-37%, señores, esto está parejo, pero recuerden, Aqua viene de losers, entonces tiene que ganarle en total 6 juegos y sin embargo Chris aún nomás tiene que ganarle 3. Ok, de 48-76%. Shaman Key presente, lo lanzan afuera del stage, ahí Chris manteniendo la presión. Ahí el engrane causando un poco de miedo, sin embargo alguno se inmuta, le mete un back, lo saca del stage, ahí tiene la presión. ¿Cómo va a regresar Chris? Ahí el Ned, muy buen Ned usado por parte de Ako. Uy, cuidado. Ahí Chris, muy buen edge ahí por parte de Chris con la bombita y el Fer. Sin embargo, Ako logra regresar. El recovery de ese personaje es demasiado bueno. Ahí lo baja con el López, le mete un dash y lo saca con el backer, amigos. Ok, última stock para Chris. Ahí el downturn, el Fer, ahí lo quema, le quema la colita. Le mete un smash el Don Chris ahí en toda la jeta. No es suficiente para acabar con esa stock de Ako. El acordeón, 120% a 36%. Última stock para Chris. El Ako conservando sus 2 stocks. Y ya me cansé la verga, le toca a Isa. Estamos aquí en un momento crucial para Axem Chris porque el daño acumulado se le está notando ya cada vez más. Y Ako todavía tiene 2 stocks. A pesar de tener 120% y ya fácil, una muerte segura. Pero sigue resistiendo en contra de todos los ataques de Axem Chris. Está buscando un auxilio por parte rápido de Arsene, pero está con un peligroso porcentaje alto y se niega a morir. Pero aquí tenemos ya a Arsene. Veamos si esto termina con la victoria por parte de Ako, pero el Fer de Axem Chris logra conectar y quitarle la stock. Ahí le metí un latigazo. Ahí nomás para alejarlo, ya te para allá, la neta me das miedo, ya quiero quitar esta stock. Ok, última stock para ambos. Ahí el reverse grab por parte de Chris a ese Fer que no conecta. Ahí lo saca del stage. Sin embargo, regresa con un doble Fer ahí bajando con el tornadito, los limones. Intenta agarrarlo, pero no conecta. Le usa las hojitas navajas. No hay versión chafa ahí. 46% de 126. Arsene está ya aquí en línea. Ya con nosotros. Cualquier interacción con Arsene será el fin de Axem Chris. Ok, ahí casi conecta ese Smash 64, 129. Tiene que esperar a que ese Arsene se vaya. Ok, ahí le hace un back through. 80%, quizás acercándose poco a poco más. 138, 82%. Y le mete un backer antes de que el Arsene desaparezca. Y Ako toma el tercer juego de esta match. Ok, 2-1 para Ako. Uno más y se haría un reset, compañeros. Pero pues todavía no está nada decidido. Nada seguro, amigos, en estos tipos de combates. Y estamos viendo que Axem Chris le va a entregar a Mario la mano de esta match. Esta cuarta match que tenemos a continuación, amigos. Ok, ahí empieza el down que conecta. Le mete un backercito. Muy buena espera ahí por parte de Ako, 29% a 14%. Muy buena ahí por parte de Chris Outro. Ahí le mete el down, el backer, lo presiona, pero no logra capitalizar mucho, 43% a 38%. El backer, el grab que lo conecta, le mete el down tier al Loper, 52-52%. Esto es demasiado parejo. O sea, realmente dos gladiadores tenemos aquí luchando, demostrando por qué son los mejores de aquí de la ciudad. Entonces estamos viendo aquí tanto Ako como Axem Chris, pues dando una cátedra de cómo se usan los personajes, cómo se juega el Smash aquí con nosotros. Entonces vemos que parejos. Ahí ese F-tilt para sacarlo, le tira el fueguito, casi lo mata, le tira las balitas y regresa. Uy, guardó el salto, pero igual se lo logró quitar a pura balaseada. El salto por parte de los balazos de Ako. Llévenle una toallita a mi compa Chris. Sí, aquí hace calor, carnal, aquí hace calor, güey. Demasiado calor. No sabemos si es por la intensidad de los combates que están teniendo el local. Oye, muy buenos combos por parte de Ako, le metió como 4 Loppers y todavía le mete un cintarazo ahí en toda la jeta. Sí.
78%. Una stock ya de ventaja por parte de Ako. Ahí le carga el forward smash. Oh, no hay castigo. O que no, si hay castigo. Muy bueno ahí por parte de Ako. Y muy bueno vivo por parte de Chris para salir de esa presión. Se espera la carga de la serie y le mete un out smash en toda la pinche jeta. Sí, es amiguito. Estamos viendo que a pesar de que le acaba de quitar la stop, pues tiene una increíble desventaja hablando de porcentajes. Y estamos viendo que está buscando la manera de generar el daño suficiente para ya sea igualarlo o igual tomar ventaja de la stock, porque a Axem Chris le urge definitivamente ganar este combate. Así es, señores. Uy, sin embargo, Ako con ese dash attack versión Arsene le quita la segunda vida a Chris. Y si le quitas esa otra vida, recordemos que va a haber un reset, señores. Ahí de momento el up tilt que conecta 24%, 85%, todavía con 2 vidas Ako. Desapareció Arsene. Es porque no tienen aire. Ah, eres muy observador, mi compañero Leo. Eres muy observador. ¿Qué pasa ahí? Sin embargo, Ako hace la Hero, se suicida, que no hay pedo. Es una stock, te la regalan, no cae bronca. 78%, aún tiene la ventaja. Manteniéndole el ledge. Y se me hace que no tiene salto. Y con efectivamente. eso, Ako resetea. Ako reseteando el bracket, señores. Amigos. Chris se va a losers y el marcador vuelve a estar en 0-0. Qué gran combate nos han de estar entregando todos ellos. Pero aquí quien está demostrando la gloria es Ako, amigos. El Ako anda cachando, pero ¿para cuándo la novia? ¿Para cuándo la novia? De momento aquí estamos, el Ako va por todas, Chris no se va a dejar, hace calor, un caldito, ¿no? Diría mi jefa, un caldito a esta pinche hora. Hasta calor. ¿Cuándo harán más torneos, carnal? Tani se acaba ya estás fastidiando. No te creas, no sé, para cualquier información, pues tienes que estar atento ahí con las redes sociales. Las redes sociales, Smash Assemble, en Smash Frontier y en Phoenix Gaming. Que son los tres que son los oficiales aquí en Ciudad Juárez. Ya hablando de otros tipos de eventos, pues nosotros no estamos al tanto de ellos. Pues ya sería tú que ahí los encuentres, ¿no? Pero sí, por pronto de ellos tres, ahí tenés 3 opciones, ¿no? Sí, también cabe aclarar, amiguitos, que este es el último torneo en el Bulldozer de la Aferrados. Los ponen en venta, entonces pues va a haber que buscar otro local de momento. Pero volviendo a la match, el Ako que le metió, quitándole la primera match vida a Chris con ese counter. Y todavía con una primera vida muy buena, 96%. Pero hay castigo enorme dado. Tengan en toda la jeta del cabrón, hasta le quemó la máscara, loco. Definitivamente, amigos. O sea, aquí es un intercambio de stocks, ¿no? Sí, aquí es un intercambio de stocks. Y pues aquí se mantiene. No sabes qué puede pasar porque de un lado para otro ya pasa otra cosa. Uy, como vemos ahí, otro forward directo para Ako. Aquí mi Jorge Rivas todavía le puede entrar, no, carnal. Ya no puedes, es más, ya estás baneado definitivamente de los torneos de Smash Assemble. Ni se te ocurra pasar por aquí de nuevo. Y pues bueno, regresando a la match, ahí 52% a 14. Ay, pero Ako tiene una única vida. Chris conserva las dos, tiene la ventaja en estos momentos. Ok, ahí 50, 66, 60, 66%. Ako no tiene salto. Y no aprovecha ahí. Lo recibe muy bien. Con un down smash. Daño. Lo trae de esquina a esquina. Todo el daño es bienvenido. Esquina, guardó muy bien ese salto. Y ahí Chris. Otro forward en seco, amigos. Ok, aquí estamos. 114, 89. Y Chris las tiene ahorita de ganar. Pero pues una gimpeada que no puede resolverse, ¿verdad? Sin embargo, Chris tiene la ventaja, está tranquilo. Y pues demás, ¿no? Ahí regresa al stage, Ako lo deja regresar. Y ya está bailando un dash attack que lo lleva fuera del stage. Se intenta salir Ako, sin embargo regresa al ledge. Quiere mantener la presión ahí en la esquina.
lo sigue manteniendo, 158, lo lanza para enfrente, le lanza el fueguito, sin embargo no es suficiente para matarlo. Chris opta por hacer un récord y alto, pero lo matan con ese Optil. Última vida para cada quien, 98% a 0. No, todavía no. Ako dificultándole las cosas a Axem Chris. No te vas a ir limpio, dice Ako en este momento, ya sea que me llegues a ganar este combate o yo te lo robe. Así es, ya apareció Arsene, aquí empieza a influir un poquito el miedo. El down tilt, ok, ahí lo castigó muy bien, 43. Uy, se las quiso ir por todas, 47% a 118. Le mete el backer otra vez, 64%. Ahí las moneditas que conectan al downer por parte de Chris, lo manda a la esquina, 134. El counter ahí por parte de Ako, 82. La derecha ya la está cortando. Aquí ya se puede ir también Chris, 89 a 134. Y se va Arsene de el lugar. Veamos qué depara. Ahora sí, Ako logra vencer esta match. Ok, el dash ahí lo lanza. Sí, ese cero hermoso que siempre efectúa. Cero por parte de Ako lo hizo. Sí, o sea, ya. En chinga puta vergüenza. O sea, ni siquiera yo lo vi, señores. Dice que yo tengo el Sharingan. Ahí se lo quité de mi compa el Ryota. No, muy cabrón, ¿eh? Sí, la neta sí. No se la esperaba ni el mismísimo Ako, pero es parte de ser los jugadores, ¿no? Efectivamente, amigo. Y estamos viendo aquí como en el stream nuevamente este pequeño setup por parte de Ako de tirar el lobby para agarrarse la esquina, pero inmediatamente soltarse de ella y así poder conectar el backer. Es sí, demasiado muy buena. Bueno ahí. Bueno, ya tiene sponsor de nuevo. No te entendí, mi Leo, pero pues sí, todo así que sí, la neta, cállate un ratote. Bueno, vemos el cambio de personaje por parte de Axem Chris. Creo que ya no tiene la confianza suficiente para decir que pues Mario lo pueda cargar en estos matches, entonces pues le va a entregar la batuta a Mega Man, ¿no? Así es, de momento nos vamos a Final. Ahí empezamos la match apenas, 31-26, empiezan a calar otra vez estos dos jugadores de alto nivel. 31-32%, ahí los combos por parte de Ako, influyendo en gran parte con Chris. Chris hace todo lo posible, pero Ako estaba capitalizando muy bien esa última stock en cada match. Y es lo que ha hecho pues el reset. Efectivamente, entonces ha tenido también muy buenos reads en cuanto a lo que usa el counter, porque rara vez vemos que él lo utiliza salvo para los edge guards, y aún así, o sea, recuperación con counter y le está funcionando. Entonces ahora sí que nos está demostrando que hay más cosas que hacer con Joker que nomás estar tirando backer, ¿no? Así es. La verdad, yo si utilizara Joker puro backer traería, la neta, pero Ako es un jugador experimentado y pues aquí nos está mostrando todas las opciones que tiene para hacer caer a su contrincante. Así es, entonces pues aquí tenemos ya la ventaja inicial que tenía Axem Chris, pues ya se acaba de voltear, aunque pues siempre hemos dicho que aunque estén así en situaciones diferentes de porcentajes, pues la ventaja puede cambiar en cualquier momento. Por un lado podemos ver a Axem Chris dominando, pero por otro Ako quitando la primera de la stock, entonces no se diga el caso en esta situación, puede ser que ahora sí va Axem Chris por su primera stock. Así es. Ahí de momento los dos están bastante parejos, Chris lanza fuera del stage a Ako, veamos para querer hacer un ledge trump. Ok, ahí la presión se mantiene en la esquina Ako. Ahí los rola un poquito de nerviosismo. Sin embargo, entra Arsene en escena. 135, 153. Y Chris tratando de cazar los backers. Sin embargo, Ako se está cubriendo demasiado bien. Y ya regresó Arsene acá a destacar. Con eso todavía no es posible. Así es, ahí los dos no han perdido la vida. Pero hablé muy tarde. Y ese F que le quita la primera vida a Chris. Vemos cómo se quita el sudor, la verdad es que se está haciendo calorcito y ellos deben de resentirlo más por la presión que están sintiendo. Por la presión que efectivamente, entonces aquí es un duelo de
más que nada de mental, también de resistencia, porque sí lo está teniendo muy difícil y la presión y el calor no le están beneficiando en absoluto. De momento ya vimos que Ako le ha sacado una ventaja del 66% a Chris, y Chris no logra quitarle esa vida, tiene que hacerlo ya antes de que le salga más porcentaje. Y ahí está. Hay muy buena espera a la carga del Arsene y termina la primera vida de Ako con ese Fer. Y aprovechando la bombita que le aventó para cargar más el Arsene, Ako está a una nada de tenerlo con temprano porcentaje. Estamos viendo que ya a partir de aquí ya está Arsene. Así es, amigos, un 94 a 50% ahí. Arsene en línea y ambos tirándose ataques, ¿eh? O sea, se ve que se tiran ataques, pero no se castigan. No, aquí ya es lo que primero conecte, es lo que te dará la victoria. Así es. Aquí vemos a Ako con un poco de momentum y Chris intentando rasgar ahí muy buen reverse B que no conecta al backer. Ok, ahí se miden los dos. Tirando ataques al aire que no conectan, ahí tratando de cerrar la distancia. Muy bien backer ahí por parte de Chris. Uy, estuvo cerca ahí. Estuvo muy cerca, la verdad. Buen salto ahí por parte de Ako y casi termina el setup. Pero no se logró ahí. Se le apareció la Virgen a Chris, 124, 89%. Ya está en peligro ahí Chris, sin embargo, le mete los tornaditos. Ya están los dos en 100, ya cualquiera de los dos se puede ir. Y con este smash a esa caída del Ako y última vida la segunda para stop. el prodigio. Ok, ahí el down throw a Fer, 17%. Ahí lo baja Ako, sin embargo, como que no se la esperó, no supo qué hacer y Chris lo contrarresta con un down throw a backer. Ahí siguiendo la DI excelentemente. Sin embargo, Ako lo saca ahí y termina con su segundo stop con un backer. La situación se complica para ambos y Ako buscando terminar rápido esa última stop que le falta en contra de Chris con ese downer, pero no logra efectuar correctamente el golpe. Y con la presencia de Arsene aquí, pues va a estar muy difícil para Axem Chris, a menos que logre terminar el tiempo. Pero bueno, nuevamente vemos acción de counter ahí funcionando efectivamente en contra de Axem Chris, aunque ya se nos fue Arsene. Esto no significa que Ako no pueda salir adelante de esto. Así es, aquí dicen nervios de acero los de Ako, y la neta es que sí, mi queridísimo amigo, tiene muy buena mentalidad Ako. Y es lo que le está funcionando ahorita contra Chris, que es lo que realmente se necesita, una buena mentalidad, porque Chris presiona bastante bien, pero pues Ako no se deja, y pues este es el resultado, ¿no? 117 a 94%, ahí la posibilidad del ledge cut. Uy, estuvo cerca de ahí. Y nuevamente llega con ese backer. Ok, segundo juego para Ako. Está muy cerrada, la verdad es que está muy cerrada, sin embargo Ako logra dominar esa última. Y pues aquí estamos viendo los resultados, ¿no? O sea, 2-0 a favor él. Solamente necesita una match más para poder ganar. Así es. Y llevarse este campeonato, ¿no? Recordemos que Chris fue el que mandó a luces a Ako, si no me equivoco. El color de carbón, pues qué te puedo decir, compañero, no es nada más ni nada menos que la verdad, pero pues a tener algo ahí es el ¿no? Como dirían ahí por ahí, ¿no? Tipo Rock Lee contra Sasuke. Andale. El trabajo duro vence al talento natural, ¿no? Así es. Pero pues bueno, entramos en la tercera match de este bracket reset y tenemos un 2-0 favor Ako. Entonces, regresando a lo que es la situación del torneo, si Ako llega a ganar esta match, oficialmente se declara el ganador de este primer torneo de Smash Assemble. Pero si Axem Chris logra ganar, pues iremos a un cuarto juego. Y por lo que estamos viendo, decidió regresar a Mario para poder coronarse campeón. A menos que esté Ako aquí preparado para decirle, no amigo, aquí estoy yo soy el nuevo campeón. Así es, Ako está jugando de una manera excelente, al igual que Chris. Sin embargo,
Ako tiene esa pequeña capitalización, que es lo que está haciendo la diferencia entre estos dos jugadores. Y sin embargo, pues aquí estamos, ¿no? Los dos luchando, con 98 hacia 44%. Ahí muy buen ledge trap por parte de Chris. ¿Es ledge trap o es ledge trap? ¿Cuál de los dos es la...? Ledge trap creo que es cuando nomás haces el bait, y el ledge trap es cuando te cuelgas, ¿no? Lo cuelgas, sí. Okay. Sí, porque aquí gringos no somos y el elote no enseña, entonces. 127. Uy, muy buen contra ahí por parte del Ako. Ako lo sabía. Sí, así, ya lo dijeron antes, ¿no? Nervios de acero. Ok, 127, ahí Chris nomás cazando. Uy, nervios de acero. Y nuevamente vemos el setup de Lobby para back. Oye, ese setup es muy rápido, ese setup, la sí, neta, te agarra de imprevisto y creo que sí lo veo muy difícil de reaccionar porque has conectado cada uno que ha intentado hacer. Sin embargo, ahí Y aquí estamos ya lo que podría ser en la última parte de este torneo. Así es, Chris ya en su última stock. Y pues saco literalmente con una stock de ventaja. Sin dejarse, aquí hay el grab por parte de Chris. Upper fair. Y el Arsene lo conecta, sale Arsene. Aquí tiene que tener cuidado Chris porque aquí puede sacar mucho porcentaje Ako. Y no le conviene a Chris, no le conviene si realmente quiere ganar esta batalla. Ok, ahí la espera de Ako. Sin embargo, Chris golpea y golpea. Ya se fue prácticamente. Dice el Jorge Salvón de que no fui, carnal. Aquí nadie le interesas. Te puedes ir a dormir un ratote. Mientras tanto, aquí Ako y Chris peleando 123 a 83. Sin embargo, es la segunda stock del Ako, del acordeón, de la caquita, que nos está dando una batalla bastante sorprendente, ¿eh? No se está dejando en absoluto. Y ya no tiene salto, ¿eh? Oh, no, sí tiene. Sí alcanzó a tocar el suelo. Oye, smash al cielo. Última oportunidad para Axel Chris. Sí, Chris tiene que hacer un milagro porque es buen porcentaje ahí. El upper, backer. Ok, ahí hay buena espera ahí por parte de Chris. 43% a 134. Ahí regresa a la esquina. Trata de agarrar el neutral. Sin embargo, lo agarra, lo lanza para afuera. Ahí regresa con las balitas. Down tilt, upper, backer 82. Y se conecta Arsene. Aquí viene el problema, señores. Sí, le conecta al backer. Se va. Ako se corona como el campeón de este invitacional. Smash Assemble. Felicidades a Ako por llegar tan lejos después de tremendo niño es este niño, Losers Run que se aventó desde el top 8. Se aventó un excelente Loser Run y un contundente 3-0 en esta final, final reset. Y yo les dije, este niño es excelente. Ahí va a presumirle a su jefito ahorita que llegue. Y pues nada, ¿no? Felicidades para el campeón. Así es, de igual manera, pues felicidades a Axel Chris por llegar en segundo lugar a este torneo. Definitivamente, pues, como bien lo mencionamos anteriormente, pues ese top 16 de los mejores de Juárez, entonces definitivamente no iba a ser para nadie fácil esta situación. Y aún así, pues miren, aquí tenemos los resultados, ¿no? Axel Chris en segundo lugar, en los primeros lugares como es costumbre para él. Pero en esta ocasión, pues le tocó a Ako triunfar, ¿no? Así es. Y pues no queda nada más que decir, compañeros. Bueno, amiguitos, creo que con esto nosotros ya vamos a cortar transmisión. Así es. Aquí ahí están los resultados finales. De cómo quedó todo. Solamente nos queda decir que a los que estuvieron viéndonos, pues un agradecimiento a todos ustedes por haber estado aquí con nosotros, acompañándonos en este torneo tan intenso que estuvimos presenciando. Gracias a la Ferrados porque pues ya nos permitió realizar este evento, igual al grupo de Smash Assemble que nos permitió también estar aquí como comentaristas y poder transmitirles a ti el hype y la pasión de este torneo. Y pues esperen a más noticias en caso de que pues haya eventos próximos, ¿no? Así es, amigos. Nuevamente felicidades a Ako, ese premio, y recordemos que también Ako se lleva una entrada gratis. Ah, sí, cierto. Aprovechando el comercial, ¿no?
por parte de Smash Frontier, ahorita tenemos que tomar la foto de hecho, le vamos a conceder a Ako el pase directo para nuestro próximo evento, que va a ser el Smash Frontier Miniseo, que vamos a tenerlo preparado para enero 2024, amigos. Entonces, de ahí en más, pues creo que nosotros ya nos despedimos. Yo soy su amigo Isabel, y aquí conmigo. Así es, amigos, y yo soy su compañero, pues el Nozomi. Muchas gracias por vernos. Vale, amiguitos, se cuidan, coman bien, lo que sea. Y nos estamos viendo en el próximo evento, amigos. Nos vemos, bye. Nos vemos, bye.